naliphi na eza ngalo inkosi yenu. Yazini ke oku ukuba ebesazi umninindlu ukuba isela liza ngawuphi na umlindo wobusuku ange elindile akavuma ukuba indlu yakhe igodozwe. Ngenxa yoko yibani nilungile nani ngokuba unyana womntu uza ngelixa eningalikhumbuleliyo. Amen, saints. Amen. We don't know Asazi when Jesus is coming. uba uYesu uza The nini. Bible says so Itsho iBhayibhile in the book of Matthew, kwincwadi kaMateyu chapter 24, chapter ngu-24 verse 36, verse 36 that nobody knows the day. ukuthi akukho namnye owaziyo usuku Even the angels, nee-angels they don't know. azazi. Even Jesus uYesu qobo does not know. akayazi. It's only God nguThixo who knows. owaziyo. So that's why it's so important. yile nto kubalulekile Let us keep on being ready ukuba masihlale silindile at all times. ngamaxesha onke. What people are saying, Le nto ithethwa ngabantu compare it with the word. uyizise apha elizwini, Compare it with the word. uyizise apha elizwini. Because the Bible says, Ngoba iBhayibhile yona if ithi you knew if ubusazi when the thief is coming, uba isela lizawufika you are going to nini, prepare yourself. ubuzawuzilungiselela. So we don't know, saints. Asazi ke September is going to pass. uSeptemba uzawugqitha We'll yena. go to October after September. Sifike kuOctober Because God says, ngoba uThixo we uthe don't know. asiyazi. The problem that we have Ingxaki esinayo is when someone says September, xa umuntu esithi September or maybe someone says 2026. okanye umuntu athi ngo-2026. So it is very important to understand. Kubalulekile kuba siqonde Let us hold on to the Bible. masibambeleleni elizwini, Let us believe in what the Bible is saying. sikholelwe kwiBhayibhile. Saints, Bangcwele the Bible says, ithi iBhayibhile God sent his only son uThixo wathumela unyana wakhe to the world elizweni to save the world. ukulisindisa ilizwe. As when we are saved, Xa sesisindisiwe we live with God. siphila kanye We live noThixo, with Christ. siphila noYesu, We live with the Holy Spirit. siphila nomoya oyingcwele. Above all, Kuko we are konke waiting for the rapture. silindele ukuthathwa, We are waiting for the rapture, saints. silindele ukuthathwa, We are waiting for the coming of Jesus Christ. silindele ukuza kukaYesu Kristu. But nobody knows the day. But akekho umuntu oyaziyo usuku. If I can make an example, just a Uba simple ndingenza example, nje umzekelo omnye, you can do your calculations. ungawenza amabalo wakho, You can do your maths. wenze i-mathematics yakho. The Bible says the body of Christ Ithi iBhayibhile umzimba kaKristu is made out of us. wenziwe ngathi. She believes. Mna I ndiyakholelwa, believe. utata You uyakholelwa, believe. nawe And that uyakholelwa, one believes. nalowa uyakholelwa. But all of us, But sisonke even those who are outside, nabanye when they abangaphandle believe, xa they will bekholelwa come into the house of God. bazawuza endlini But kaThixo. when they come into the house of Xa God, befika endlini kaThixo we become one. siba mnye, We become one body. siba ngumzimba omnye. So it is very important, saints, Kubalulekile to understand ukuba as the siqonde body of Christ, njengomzimba when kaThixo. Jesus comes, Xa yesiza uYesu he wants to see the ufuna identity. ukubona ukufanana. I made an example here Ndenze umzekelo about the apha father and the son. ngonyana notatakhe. So when Jesus comes, Xa uYesu esiza he wants to see his body. ufuna ukubona umzimba But wakhe. how will he see his body? Uzawubona njani umzimba wakhe? Through his blood. Ngegazi lakhe. The Bible says, iBhayibhile ithi eat, yitya because this is my body, ngoba lo ngumzimba wam, and drink, sela because this is my blood. ngoba eli ligazi lam. What happens amongst us saints Yintoni eyenzeka phakathi kwethu as we are different from different places? xa sisuka kwiindawo We ngeendawo become one siba mnye because of Christ. ngenxa kaYesu. Can we stand, saints? Singaphakama bangcwele. Can you come closer, Mfundisi? Can you come to Lisa yaphambili? We need to understand one thing. Fanele siqonde into enye, We don't know asazi
We don't know the day. asilazi usuku, We don't. asiyazi iure. The Bible says so. iBhayibheli itsho So we njalo. need to be very careful ke mfundisi kwinto yonke. Fanele ke sihlale silumkile When we preach the word, xa sishumayela izwi, let us preach the word. masishumayele ilizwi, Because people have their own views. ngoba abantu banembono zabo, People have their own feelings. abantu banemizwa yabo, People have their own understanding of abantu things. banokuqonda kwabo izinto. But what does the Bible say? iBhayibhile yona ithini? Let us be ready at all times. Masihlale silindile. When you eat, Xa utyayo, just know that this is the blood of Christ. yazi ukuthi eli ligazi likaYesu. Saints, Bangcwele, you see this? uyayibona lento? I wish if I had another cup here. Nakwaba bendinayo enye icup. You see this, the same cup? Icup If I can make it half, iba ndingayenza ibe half, you will see half. uzawubona half. When I make it half, Xa ndiyenza half, that means I divide it into two. ndiyenze yakububini, Because it's going to be half and a half. ngoba izaba half and half. But when I put it together, But xa ndiyidibanisa, it becomes one. ibanye. It's like anything. Yonke into When you divide it xa uyihlula into two, kabini, it becomes two things. ziba zizinto ezimbini. But with the blood of Jesus, But ngegazi it likaYesu becomes one. ibanye. Utata Utata is mfundisi one. umnye nonyanakhe, I didn't say that. umnye No, Mamfundisi is a Mamfundisi. umnye. Is a Mamfundisi. Yes. Yeah. Tell us something. We're going to pray, saints. Sizothandaza abantu. See this? Uyayibona lento? You see this? Uyayibona? It's half and half. Yi-half and half. You can take any half, Ungathatha noba yeyiphi na ke into ehalf, maybe half of an apple, noba yihafu ye-apile and another half of an apple. nelinye ihafu ye-apile. When you put them together, Xa usozihlanganisa you see half and half ubona half and half to an apple. kwi-apile. But here, Apha egazini, you see, do you still see the half? apha uyayibona na ihafu. So with Christ, So kuYesu when we believe, xa when we sikholwa, drink out of this, xa sisela we kuyindebe, become one with Him. siba mnye kunye That's why naye. you must confess it with your mouth. Yile nto funeka uyivume ngomlomo, But I'm not going to die. uthi andizofa. No matter the sickness, Noba isigulo no sithini, matter the witchcraft. noba abatyholi benza njani na, It is very important for us to understand kubalulekile uba siqonde that we become one. siba mnye. Udlamini, Uzizi, uKristu, Yesu, Mkwathu, uMqwathi, uKristu, and Jesus, uJola, Jola, uKristu. and Jesus. So all the time, Ngamaxesha onke, that one is your identity to be known by the people. le enye yi-identity yakho for uba waziwe ngabantu But when you emhlabeni. come to Christ, But xa usiza kuYesu, oh Christ, Jesus Christ. Yesu, When you come to Jesus Christ, xa usiza kuYesu Kristu, first of all, you don't see Him okokuqala umboni yena with your naked eye. ngamehlo enyama. Number two, Okwesibini, when you come to Jesus Christ, xa usiza kuYesu there is the Kristu, Holy Spirit, ukhona umoya and you oyingcwele, don't see naye the awumboni Holy Spirit by your naked eye. ngemehlo lenyama. That means Ithi le nto uDlamini, uDlamini, uMkwathu, uMqwathi, uJola, uJola, uMfukeng, uMfukeng, uMtaung, Mutaung, all the clan names, all the clan names, onke zonke uVan der Merwe. uFan der Merwe wasekhaya. Jesus. Let me also call Nomfene. Mfene, So the moment you drink out of this, xa usela ke kule ndebe, that means you believe. ithi loo nto uyakholwa. And when you believe, And xa you ukholwa, enter into the spirit world. ungena kanye kwilizwe lomoya. You enter into the spirit world. Ungena kwilizwe You lomoya. become one with the Holy Spirit. Ube mnye nomoya oyingcwele. And the Holy Spirit will fight all your battles. Umoya oyingcwele uzawulwa onke amadabi akho. uDlamini akakwazi ukulwa ngoku. uDlamini cannot fight. uMqotha akakwazi ukulwa ngoku. Mqwathi cannot uMfukeng fight. akakwazi ukulwa ngoku. Mfukeng cannot Because fight. there's a spirit there. Because there are spirits kukho You imimoya. just go in the name of Jesus. Uya ngegama likaYesu Because you believe. ngoba I uyakholwa. want to say, saints, Ndifuna ukuthi ke you bangcwele, have a right when you believe. unalo igunya xa ukholwa Drink. lokusela. You have a right to eat the bread of Christ. Xa ukholwa unayo igunya And after lokutya. that, don't fear anything.
okuphela koko ungaphindi uyikento When you leave, xa uphila just know that is what month is this? nguSeptember September. After September, nguOctober October. After October, November after November. nguDisember Just keep on knowing that there's a month after this. kufuneka uhlala uyazi ukuthi kukho inyanga ezayo Keep on after. being ready. hlala wena kodwa ulindile Don't say Jesus is coming at this day. sukuthi uyesu uyeza We don't know. The Bible says we don't know. ibhayibhile ithi asazi But let us keep on being ready. but masihlale And silindile number two, when we pray, okwesibini umfundisi xa izawuthandaza don't condemn anyone. sukugweba mntu Even those people who said September, naba bantu bathe ngoseptemba they need the blood of Jesus Christ. badinga igazi They likayesu need the bread of Jesus Christ. badinga isonka sikayesu Don't judge them. sukubagweba But know that yazi ke there is a time when you are a child of God. likhona ixesha xa ungumntana You kayesu go offside. ukuphuma ecaleni Umfundisi said, uthi utata umfundisi when you come to Christ, xa usiza kuyesu akutsho ukuthi sisikoni, it does not mean that you are perfect but we have a privilege but unenyweba to be cleaned. uba uprunwe Remember what Peter said. khumbula uba upetros When utheni Jesus said, I must go to Galilee, xa uyesu esithi ndima ndiye egalili and Jesus said, Peter said, no. upeter wathi hayi And Jesus said uyesu wathi to Peter, kupeter the same Peter, the same peter ebembiza uba he's the rock. ebesithi yena uliliwa And then he said to Peter, what you are saying has been revealed by God. wathi le nto uyithethayo ityhilelwe kuthixo Because you say I'm the Christ, the Son of the living God. ngoba wena usithi ndinguyesu ndingukrestu But this time, but ngalo mzuzu when he said I'm going to Galilee, xa esithi uyesu ndiye egalili Peter said, no. upeter wathi hayi And Jesus said, uyesu wathi get behind me, Satan. phuma uze emva kwam wena sathane Angabhayiza umfundisi. oh yes umfundisi angabhayiza Yes. If September is finished, if September can pass and then you know that we know almost the day, we don't know the day, we don't know the month. siyayazi kuba sazi usuku And then it's asazimini October. asazinyanga then ibe nguOctober And those people who were saying September, aba Jesus is bantu coming, bebesithi uSeptember uyesu uyeza and Jesus didn't come, uyesu angazi don't condemn them, don't judge them. ungabagwebi But just know that yazi nje uyaphazama umfundisi. umfundisi can also make a mistake And umfundisi is not God. and umfundisi a pastor is not God And prophet is not God. a prophet akangomfundisi akangothixo Ujonge nawe mistakes zakho ne? look at your own mistakes Look at your mistakes. zijonge nezakho impazamo Our mistakes are not only mfundisi by stealing. imistakes zethu asikukuba qha Sometimes we gossip about other people. ngamanye amaxesha siyahlebana Some other times we say bad things about other ngamanye people. amaxesha sithetha kakubi But when we go to ngomnye God and say forgive us, but xa usiya kunkulunkulu usithi ndixolele God forgives us. uthixo The uyasixolela Bible says the one who believes has got life. ithi ibhayibhile lo ukholwayo unobomi And the one who does not believe does not have life. lo ungakholwayo akanabo So ubomi those people, they do believe that Jesus is coming from this. aba bantu bayakholelwa ukuba uthixo uyeza But I think they added some feelings. bafake imizwa yabo And they also added some calculations. bafaka nee-calculations It is their zabo. calculations. zii-calculations They are zabo. human beings. ububuntu babo Ungagwebi umuntu bazalwane. do not judge anyone But just understand, umfundisi uyabhayiza. know this that a pastor can also make a mistake Uyaphazama. a mistake can be made Now by a uyaphazama pastor. ndithi. Now you can also make a mistake So when the world speaks evil and say everything, just pray for those brothers. xa who say, wazi babona abantu bethetha izinto bathandazele we don't know yet. asazi Ndicela uthandaze umfundisi. We ask forgiveness from God, sizothandaza sicele uxolo kuthixo and then we ask God to make us one. sicela uthixo asenze sibe mnye naye bawona amandla onke isenkosi yethu Yesu uthixo ngcwele omnqeba nasekuseni nje ke Nkosi sithi akwasime kule ndawo naso sonke singumsimba wakho Yes, Jesus. nansi indebe eligazi lakho sincede ke Nkosi sithi akutya izinto zokuba sibanye Thixo usenze sabantu abantu abanye singabakho ke Thixo sincede ngegazi nakumsimba wakho elaphalala ngenxa yethu siyabulela kuba usivile uzawusenzela konke okusithe sakucela egameni nasegazini kaYesu amen. Amen, saints. amen Amen, saints. amen With Christ we've got life. kuyesu sinobomi With Christ we've got life. kuyesu The sinobomi Bible says no weapon ibhayibhile ithi akukho sikhali
that is formed against you esibekelwe wena that shall prosper. esizawuphumelela. But I want us to say this. But ndifuna ukuthi If there is anyone who never accepted Christ, uba ukhona ongazange amamkele uYesu this Kristu, is a chance nali ithuba to accept Christ mamkele uYesu as your personal Lord and Savior. njengomsindisi wakho. You know, in every door, Kuwo wonke umnyango there is confession from this. kukho ukuvuma kwezono. Even no confession. I didn't say the confession of sins. Kuthi kukhona ukuvuma. Yes, it's a confession. Kukho ukuvuma. If even the Xhosas, they've got their own confession. NabaXhosa banobaba ukuvuma. Hallelujah, saints. Amen. In church, Ecaweni you must say funeka utsho that I believe. ukuba ndiyakholwa. This is a chance. Just come forward. Nala ithuba iza ngaphambili. Mamfundisi, ungehla mamfundisi. Asikuthole esitulweni uhlala ungumamfundisi. Stay as a mamfundisi. You can come here, brother. Iza kwecala ke tata. Everyone, cula mdikoni. Everyone, if you want to accept Christ, Nabani na ofuna ukwamkela just come uYesu forward. iza ngaphambili Jesus. Everyone. Wonke umuntu ofuna ukwamkela uYesu. Ndingathanda bangcwele Just stretch your hands. nizise izandla zenu. Cela niphakamise izandla phezulu. Cela niphakamise izandla. This is a point of surrendering. Ngumzuzu wokuzinikela. And say, Lord, I give my life unto you. Uthi Yesu ndiyanikela ubomi bami I kuwe. would also like the church to Ndifuna ukuthi nebasho nabo and speak these words. nithethe kanye lamazwi. Nkosi uYesu, Nkosi Yesu, ndiyakwamkela. ndiyakwamkela. Yesu nyana kaThixo. Yesu nyana kaThixo. Ndiyakholwa ukuba nguye uKristu. Ndiyakholwa ukuba nguye uKristu. Ngawona lo mzuzu. Ngena empilweni yami. Ngawona lo mzuzu. Yiba inkosi yobomi bami. Ngawona lo mzuzu. Yongama empilweni yami. Lithi izwi lakho. Abakholwayo. Banobomi. Obungunaphakade. Ngegama lenkosi Yesu. Masisaphila. Lithi izwi lakho. Akho sixhobo. Esibekelwe mna. Esiyakuphumelela. Ndinobomi. ngoKristu Yesu. Ndinobomi. ngoKristu Yesu. Izinto zizawutshintsha. Into my favor. Ngegama lenkosi Yesu. Father, in the mighty name of Jesus. Somandla egameni lenkosi Yesu. Touch it now in the name of Jesus. Right now, upon the Move yourself. Jehovah.
In the name of Jesus. In the mighty In name the name that of is above all Jesus. names. In The the Gamma mighty Legosu name of Yesu. Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name In the of mighty name of Jesus. Umoya kaThixo. Umoya kaJehova. Nawo abantwana bakho. Thatha indawo. Tshintsha izinto zamandla. Letha ukuphila. Letha amandla kaThixo. Oh Jehova Jireh. Ngenelela kubo. Ngenelela kuplans zabo. Ngegama leNkosi Yesu Kristu. Ubonakalisa kaThixo. Usaphumelela empilweni In the zabo. mighty name of In the name of Jesus. Jesus. Holy Oh Spirit, take Jehova over dlala in the nabo. name of Jesus. Hamba nabo. Hlala nabo. Ngegama leNkosi Yesu. Uwasenazaretha ngenelela. We worship your holy name. Ngegama leNkosi Yesu. Every glory to you. Ngegama leNkosi Yesu. Siyabulela sobonke. Every power in the spirit. In the name of Jesus, ayinamandla ngempela. Ngegama likaYesu waseNazaretha. We silence everything, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Ngicela sithethe lamazwi Thank you, Jesus. In the name of Jesus. with Thank you, confidence. Lord. With In the confidence. mighty name of Jesus. Uzuyazi ukuthi uzophila. You must know that. In the mighty name of Jesus. I'm talking about Yes, no Lord. matter what people are saying. Jesus. Know that uzophila. Know that you are That's why your future is bright. Know that your future Yes, the future abantwana bakho is bright. Just believe. Kwinto yonke khawuthi andizufa. Ngegama likaYesu. Andizukufa. Ngegama likaYesu. Ibhayibhile kumangazi ithi noba ungadli poison. Ayitsho ukuthi uyotyela tax. Ithi noba ungadli poison mhlawumbe akufakele ne. Uyawuyazi ne? Ibhayibhile uzophila. Sometimes ngicela sithethe inyani bazalwane, sithethe inyani le. Asake ukuthi xa ulele when you are sleeping and then ubone sowuhlafuka. you eat at night. Azange yenzeke loo nto kuwe. Oh yes. Ithanda ukudla ne? Inyama tata. You see, when that thing happens, everything that happens, ne? When you wake up, ne? Xa uvuka, Jonga, you can't do anything because you are sleeping. awukwazi ukwenza But when you yonke. wake up, But xa uvuka, Just wake up and say in the name of Jesus. vuka ngokuthi in the name of But in the name of Jesus, Ngegama likaYesu. nothing will happen in my body. Akho nto If izakwenzeka. there is anything that is disturbing Uba you, ikhona into endiphazamisa, just say in the name of Jesus. ithi ngegama likaYesu. When you feel some pain, Xa uva intlungu, what I'm healed. uthi ndiphilile. Even when it comes, Ngoku uyiva, what I'm healed. uthi ndiphilile. No matter kwenzeka ntoni, Noba kwenzeka the ntoni, blood of Jesus. igazi likaYesu. Just say the blood of Jesus. Yithi ngegazi likaYesu. Ndicela uphinde uze sona. Ndicela uze nawe bhuti. Ndicela uze bhuti. Ndicela uphinde uze. Just this example, Lo mzekelo lo, it's a good example. umzekelo omhle. He went to Cape Town. Ubhutisolo beye He eCape was in Town. Cape Town. Ebeye eCape Town. He went to Pegaso. Omnye beye Pegaso. eBakersdorp. Fundisi was in Alwal North. Umtata wabe bese Alwal North. So all the time, Lonke ixesha, the distance between Alwal North and Cape Town i-distance between i-Alwal North does and not Cape separate Town them. ayibohlulanga. They become a father and a son. Bahleli bengunyana notata. No matter where you are, Noba uphi, when you believe in God, xa ukholelwa even if kuThixo, you are in pain, noba you are usentlungwini, one with God. unye kunye noThixo. Drink, man. In Sela the man. name of Jesus. Even then, see wine. The Bible just selling wine. The Bible said we must drink wine, but this is not wine. It's it from one cup. The Bible says from one cup. No, it's because we don't have the cup sense. We don't have But asinayo we're icup supposed to drink enkulu. from one cup. Fanuba sisela kwicup And enye. then we pot. Uthi tot. Nomnyazi kule same cup at tot. Nomnyathi kule cup tot. Nomnyathi njalo njalo. Nomnyathi tot. So sonke funa so awuna unyatsana. Asikwazi ukukohlulana. Hayibo nichitha abantu bebhekile. Jesus. Ibhekile andithi suka phi izihamba. Yeah. It's supposed to be like that in the church. We must learn from them ukuthi isuka ize phaya. Sebhekile. Same cup. Ndicela ubuza xa baphethe ibhekile bathatha into manje uyisula. Can I ask if they have a baby there? You drink from one cup. Kuyavakala bazalwane. Sisilungu esiya. Yabona mna mfundisi. I'm confessing that inyani. There's a church when they have a funeral I go.
I go to that church because they drink the real wine. But we believe, saints, the blood of Jesus and Monakali, that resembles that, the blood of Jesus. We cannot see it, but we believe in the blood of Jesus. I'm saved. I'm born again. I'm born again. Just I'm saved. I'm saved. I'm born again. I'm born again. I'm a new creation. I'm a new creation. See the new things are coming into my life. It's springtime. It's springtime. In spring, things are blossoming. Things are blossoming. And it? In spring, don't allow anything that is not of God. Amen, saints. Yes, guys, again, guys, as the chairperson, Jesus,
of you, you know most yourself. Uyazazi You know yourself. You know your identity. Ne? Uyazazi ubungubani. Like, Monty. I am not Simphiwe. And it now uyazazi. You also know yourself. Also your clan name. It's not something bad. It's your clan name. It's where you come from. Isduko is not something bad. Clan name yakho. It's something that shows. But now when we eat here, you identify yourself with God. So that means all of us, we confess that Jesus Christ is Lord. So we become one with Him. Then after that, after eating, you can pray. You pray for yourself. You pray for your family. You pray for the plans that you have. You stand against the things that are coming into your life. The things that you don't like. You say, Masut, I don't like this. Fundiswa, I don't know whether it's the right place. And there's by in the way, right? If a dog comes to you, do you chase it away? I'm scared of it. You chase it away, Pastor. Yes, I chase it away. Anything that comes to you, even the words that are spoken by just say it's not going to happen to me. Like you are going to drive a lot to us, East London, Mount Fletcher, everywhere. Someone said, Hey, you're gonna die on the road. I said never. In the name of Jesus. It's not going to happen. But another, don't take things as a joke. When someone says something to you, say it also. Say it not to me. When I was in PE in Fundis, they said to me, you walk next to your shoes. I've got how many pairs of shoes today? So I have to be that person that I will live according to the word of God. I'll live according to the word of God. Just say I'm not going to die. There's a lot that I must do. I must see my children die. I must see my children growing. I must see the things that I prayed for. How will I know God if I don't see these things? I want to see these things. October, it's not October. September, it's up to you. Now October. If you're saying it's September. October, October, we are going to a conference. Amen, saints. Amen, saints. The first thing that you must do is to ask forgiveness. Ask forgiveness. Even those people who were saying whatever, when they go to God and say, you ask forgiveness, God will forgive them. Even if they said September didn't happen, when they go to God, God will forgive them. There is no one saint who believes who will go to hell. And it will finish but did you hear Pastor how he it's not me. He said it's not me. Jesus. Hallelujah. Amen. Amen, saints. Amen, saints. Do you love everybody? Do we love each other? Need to love. Amen. Even the people who are not here, we must love them. No matter what they say. No matter what they said. Let us love them. Babeka Yesu waseNazarethe bawa siyabonga ngezilapho olibekele ndawo wathi Nkosi inyoka Nkosi wathi makayenze uMoses sibe nobuhlungu ngoba zazelikhuni inhliziyo zabantu bawengcwele kodwa somandla uthi ojonge kunyoka yobhedu bawengcwele uyosinda egameni kaYesu uthi ke umkhonzi wakho ekuseni nje Nkosi inyoka yobhedu ayisekho
kodwa ukhona unyana owaphalela igazi eCalvary Nkosi wanikela wena Thixo nguYesu engunyana okuphela kunaye somandla ukuze igazi lakhe sisinde thina ngalo egameni kaYesu waseNazaretha siyabonga ekseni for the blood of Jesus. We appreciate Lord the blood of Jesus egameni kaYesu ngalo siyasinda ngalo Nkosi siyahlanjwa ezoneni zethu egameni kaYesu. Therefore there's no weapon that is formed against us that shall prosper. Lord Jesus bawengcwele sisasena bawengcwele sitiphateka bawengcwele kweso sidle kwelo gazi elinamandla bawengcwele ingqondo zethu imizimba yethu bawengcwele ayiphile ngegama likaYesu. Konke ubumnyama obuza nakweyiphi na idirection usathana amadimoni umoya ngendawo siyawugalibela egameni likaYesu waseNazaretha. Sathana namadimoni akho onke awuphumeleli ngexesha ngoba likhona igazi elaphalala eGolgotha ngalo sasinda sisindile ngegama likaYesu siphucukile ngegama likaYesu. Baba egameni likaYesu akhona omnye umqobo obekwendleleni yethu owephumelela. We thank you Lord for the blood of Jesus. We thank you so much. Wash us each and every day with the blood of Jesus. Thank you Lord sizakuwe ngokusiyadla bawendlele ngoba siyakhona ukuthi sosixolele ukona kwethu ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Matthew 26 verse 26. Matthew chapter 26 verse 26. Thank you Jesus. Bakubona ukuba bayadla ke uYesu wasithabatha isonka wathi akusikelela waqhekeza wanika abafundi wathi thabathani nidle umzimba wami lo. Wayithabatha nendebe wabulela wabanika esithi selani kuyo nonke kuba ligazi lami eli lomnqophiso omtsha eliphalala ngenxa yabaninzi. Hallelujah. Ukuze kuxolelwe izono. Amen. Singathi after that just pray for yourself. Baba ngegama likaYesu. Somandla sondela kuwe. Sibeka kuwe ngegama lenkosi uYesu. I'm a new creation, sister Lesisha. Send the seed. Gama eliphilisa. Nceda Thixo ngale kanye lakho lingagxeki mntu Yanko. kodwa lithandazele wonke umntu. Hallelujah. Baboyigcwele xa siphazama endleleni usincede Thixo mhlengana sibuyele kuwe baboyigcwele egameni lenkosi Yesu Kristu. Thatha indawo nceda impilo zethu somandla mfondase emaphilweni akho namntwana. We are waiting. We believe that Jesus Christ is coming again. We know, Father, that He is coming, but we don't know the day, we don't know the month, we don't know the hour, we don't know the year. The Bible says it is only the Father who knows. Thathi dawo ke Thixo ngegama lenkosi soyiki into sawuhlala silungile ngamaxesha onke silungele ukuya kaKristu baboyingcwele egameni lenkosi Yesu Kristu sithetha uphile empilweni zethu in the name of Jesus. We thank you Lord. We thank you Lord. Mamusibeko ngicela uthandazele ababe bemkela uYesu namhlanje. Ngicela uthandaze ubacelele enkosini. Bonakala lisemini wesitoso. Yes, Lord. Ungenelela Thixo namandla onke. Ebantwaneni bakho nini wesitoso onke. Abakumkele namhlanje moyeni ngale. Yeah. Nini wesitoso onke. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Bonakala amandla onke. Ungenelela phili wesitoso onke. Ungenelela ezindaweni zonke Thixo. Sinika amandla ohamba endleleni simandla. Ngokwakho Thixo namandla. Siyabonga mini wezinto zonke siphulele ubuhle bakho nobukhulu bakho moyeni nawe uzuze egameni likaYesu.
Mama ukuthi ngenxa yokuba mfundisi siyaphazama indlela nokuthetha Because we can all this mistake by Mfundisi saying uNkangwe things. ngicela uthandazele inkokheli zakwalizwi abaprofeti abapostile wonke nje umuntu Mfundisi, can you pray for the leadership? Baba egameni lakho Yesu Kristu ngiyathandaza ngalomzuzu uNkulunkulu amondlela. Sikhotha ezinyaweni zakho oyongcwele ngithandazela inceku zakho Thixo. Kwindawo ngendawo somandla ubapha amandla uNkulunkulu amondlela. Ubapha ukuthula uNkulunkulu amondlela bathethe ngezwi lakho somandla kuphela. Egameni nasegazini lakho Thixo wethu mhlobomeleza amaxesha onke uNkulunkulu amondlela. uNkulunkulu amothandekazi siyazi somandla thina Thixo wethu omhle. Xa abantwana bakho besithetha nathi ngokwenyani Thixo wethu omhle soloko sibagxeka nakalomzuzu kesomandla sibeke wena phambili ke moya ongcwele bafukame Jehova basihle amaxesha onke uNkulunkulu amongcwele ngiyabonga ke Jesu ungivile uzakwenza amen. Ukugqibela mdikoni ndiyacela khothandazele even not only on the Rock Church. Lastly, Deacon, can you pray not Pray for only all for the the Rock churches. Church, pray for all the churches. Ngicela Nkosi siyabulela ngoba singabantu sisonke siyaphazamisa. Ewe Nkosi. Bawona amandla ngikhandile igama lophazama nje. Yes, Bawona amandla ngoba singabantu senze kusingakho. Nangamabandla wakho. Wapha amandla nokulunga kwindoda. Masingenawo ukulunga. Sawoma sikhala kodwa utshilo wena wathi abathembele kuwe. Bawona amandla wena uThixo nenceba. Sicela ukubona bulumko. Bawona amandla wabapho Solomon bulumko. Singathethi konke. Yes, Jesus. Sithethe somandla ukuthi sithethe sime. Bawona amandla sicele kuwe singagwebi. Yes, Ngokumilomo yethu. Somandla siyabulela ngoba wena unguThixo. Siyabulela ngoba today ndivile izwi lakho lithi siyaphazama endleleni singabantu. Bawona amandla silethe singaphazami. Sihlale senze okulungileyo. Bawona amandla masiphazame sipho ukona ukuthi siqonde ukuthi ufuna sihambe njani na endleleni yakho. Basilungise somandla nsuku zonke. Bawona amandla ukuze ibandla lakho ligcwale. Bawona amandla lidinga ukuthi sihlale sithandaze. Bawona amandla singabagwebi abanye abantu. Yes, Jesus. Siyazi ukuthi siyaphazama konke emhlabeni. Siyabulela ke Nkosi ngoba unguThixo lothando. Uhlala unobubele nsuku zonke. Ngiyakuthanda uNkulunkulu ngoba wena awuthethi into ungenanjongo. Bawona amandla sukukhona ubonayo ukuthi bawona amandla uthi masisusa ikade emehlweni lethu. Thixo bawona amandla uze wena ngothatha indawo. Ngiyalelela ke somandla ngiyabonga. Hlala kwandisa bonke sibongezelela befundisi. Thixo bawona amandla uba apho ukuthetha kwakho. Bawona amandla uba ubekile ukuthi ube umbhobho. Izwi lakho livakaleke kwilizwe lonke. Siyabulela ke Nkosi. Siyabulela ngencebo zakho. Siyabulela somandla siyakuphakamisa ukuthi usathetha nawezethu. Ewe Nkosi. Bawona amandla awuthetha ngaphambili. Usathetha nawe. Thank you, Jesus. Uyasikhumbuza. Siyabonga ke somandla. Sinika umuntu. Sinika wena uzuko. Yes, Jesus. Thixo kodwa ufuna ukuphakamisa unyana wakho nakwezinsuku zokugqibela. Siyabonga ke somandla. Wenza njalo mana njalo baba amandla. Phinda Nkosi nobulungu zonke ngaligama. Ngicela usondele ke Mdix. Ngicela usondele. Kan bayiphi hug kan baniphuthande zamdix. Zamdix akubhuti. Hey.